قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делан къинхетам, Дала Къуръан чохь ма-аллара, шорто еш бу массо а хӀума. «ورحمتي وسعت كل شيء», аьлла Къуръан чохь Дала цхьа аят дӀадолийна. Делахь цуьнан чаккхе а ю. Сан къинхетам массо а хӀуманна шорто еш, кхачам беш бу аьлла Дала. Ба бу Делан къинхетам шорта бу, дуьнен чу боссийнарг 100 дакъа бен бац Делан къинхетамах. Вай вовшийн беш болу къинхетам, хьайбано, са чохь йолчу муьлххачу алхазар делахь, кхераг елахь, хӀуманаш шайн кӀорнех беш болу къинхетам, са долчу хьайбано шен кӀорнийн берг тӀе ца юьллуш, оццул илар еш, цхьа хан яллалц Дала вовшашна юкъе къинхетам биллина вай. Иза оцу юкъа богӀуш бу. Делахь Дала вайна кечбина, шен некъан вай тӀегӀертахь, Делан динехь нисдала а гӀерташ, вешан лидерлонаш къера мукӀур а долуш, уьш дӀаяха гӀерташ, уьш йоцуш хир дац. Готтур дӀа а цӀанделла, дӀа а вай хӀиттур дац, цундела уьш вайгара яьлча, цунна къера мукӀур а долуш, Далла хьалха бехке а хеташ, цунна воккха а ца вевеш, шегара даьлларг дӀанисда а гӀерташ лелаш волчу стаганна Делан къинхетам цунна кхочур бу. Иштта Хьасанул Басри волчу хенахь, Делан къинхетамца бехказлонаш а лоьхуш, Ӏеса лелаш цхьа стаг хилла. Ӏадат лаьцна хилла цо. Ма лела, Ӏеса, эхь ма до, гуш лаьтташ, Ӏесалла хьайгара и яьлча нахах бехк ца хета хьуна, Делах муххале бехк ца лецара ахь. Шегара даьлча ледарлонна, Ӏесаллин дохко волуш, воьлхуш хила ца веза, воккхуш ма ца хуьлу, имма Делан къинхетам шорто ярш бара, Дала шен шорта бу аьлла къинхетам, имма бийр бара цо соьх бохуш, дӀалелара иза. Хьасанул Басрис элира цуьнга: «Дера ву со, иблисо хьуна сурт а харц агӀор хӀоттийний те моьттуш. Иблисо кегийна хьо, иблисо хьуна нийса кхетам ца гайтина, иблис кегор ю хьох ийнарг», аьлла, цо экегаре йина хьуна. Къуръан чохь ахь деша ца дешша, Делан къинхетам Делах кхера гӀертачарна, Делан динехь нисбала гӀертачарна хир бу аьлла, ахь Къуръан аят нийса дешахьара, чекхдаккхахьара, нийса кхетар вара хьо. Къуръан аят ца дешна ахь: «ورحمتي وسعت كل شيء», сан къинхетам массо а хӀуманна шорто йолуш бу, «فسأكتبها», амма бакъду, ас и язбийр бу. И хилар, хьанна хилар дӀаязйийр ду? «للذين يتقون», Делах кхоьруш болчу нахана. Делах кхоьруш, шегара яьлла йолчу ледарлонна, вонна, Ӏесалла елахь, хӀуъа елахь, цунна дохко вуьйлуш, шегара и нийса доций, къера мукӀур волуш волу стагана. «ويؤتون الزكاة», закат лучу нахана, «والذين هم بآياتنا يؤمنون», тхан аятех тешаш, уьш бакъдеш болчу, цаьрца Ӏамал еш болчу нахана язбийр бу. Хьо Делах ца кхера гӀерташ ву, хьо Делан къинхетам шорто ю бохуш, мелла а хьайгара юьллуш йолчу Ӏесаллин воккхавеш ву, хьох Делан къинхетам хир бац хьуна, иштта хуьлуш бац хьуна иза, хьоьгуш къа а доцуш, вижина Ӏийча ца хуьлу иза. Ӏесалла ялахь, Ӏесалла елахь, дохко а волуш, нисвала а гӀерташ, дикачунна тӀе хьо гӀерташ, хьайгара даьллачунна илла уггар кӀезиге бехк лоцуш хьо вацахь, я Делаца, я бусалба нахаца къинхетам хир бац хьох. Иштта оцу аятехь закат хьалабар, иза доккха боккха Делан къинхетам бу, и закат бохург Дала Делах кхийрина нах аьлча, закат луш берш юкъа бахара циге, ламаз деш берш юкъа бахара, шайгара юьллуш йолчу ледарлонаш дохко беллаш берш юкъа бахара, дукха нах юкъа боху Делах кхоьру боху дош, онда чулацам болуш дош ду, и массо а Ӏамал Делах кхоьруш ца хилча, уьш яцало. Делахь Дала и закат луш берш аьлла оцу юкъера уьш. Ша баьхна хьахабар иза боккха Делан къинхетам бу-кх закат лучу нахана, Дала и даллалла ниӀмат делла аьтту бинчу нахана. Иштта Хьасанул Басрис оцу нахана чӀогӀа миччу хенахь нехан нийса боцу кхетам тӀехь чӀогӀа кхетам луш хилла цо, иблисо хӀоттийна сурт ду хьуна, Ӏесаллин неӀ дӀайоьллуш бац хьуна къинхетам, Ӏесаллин неӀ дӀакъовлуш бу хьуна, дикачу хӀуманна кӀадо йойтуш бац хьуна Делан къинхетам, дика хӀуманна хьо каде веш, йирга воккхуш, хьан каде тӀах аьлла хьо безам бохуьйтуш дикачу хӀуманна тӀехь неӀ дӀайоьллуш хуьлуш бу хьуна Делан къинхетам, хьох херчаш берг Делан къинхетам бац хьуна, хьох херчаш берг Дала кханалерчу денна цхьана хӀуманна кӀело еш кечам бу хьуна беш берг, самаволуш хила, Делан къинхетамах бехказлонаш лоьцуш, хьайна луъ-луург ма леладе аьлла, хьехам бина-кх цо стагана. Мухьаммад ГӀазалис кица далийна шорто, Делан къинхетам шорта бу аьлча цхьана стагана, шена луъург лелош волу. Цо хӀун аьлла аьлча, Цкъа а йоккхачу зал чохь хиллий хьо аьлла цо, шуьйра ю иза аьлла. Мелла чу адам тарло цунна, йоккха ю иза, чу хьаьжча онда зал хуьлу, дукха хаза кечйина хуьлу. Оцу чу воьдург оцу зал чу вуьтучу хенахь карточка доккху, масала. Карточка доккхучу хенахь сурт хила деза, паспорт копи хила еза, бух кечбина карточка а даьккхина хьайн иштирак олу, декъашхо ву аьлла, дӀадала дезаш долу ахча дӀаделлачул тӀаьхьа и карточка хилча, и чу а Ӏоьттина бен чу вохуьйтур варехьа цунна, я охранникана и дӀагайташ бен удостоверение, вохуьйтур вацара аьлла. И Делан къинхетам оццул шорта бу хьуна аьлла. Амма бакъду, оцу къинхетаман шорталлица чу вала Дала охьабехкина бехк биш беза хьуна. Зал бехке юй хьо чу ца витарна? Яц. Хаза юй и ю, шуьйра юй и ю, адам чу тарлой цунна? Тарло, массо а нахана шорто еш юй и ю. И Делан къинхетам шорто йолуш бу хьуна, бакъду. Хьайна хӀиттийна бехк биш, сурт даьккхина, копи яьккхина, ксерокопи яьккхина, ахча дӀа а делла, битӀакъа, хьайна оьшуш йолу удостоверение, хьайга долуш долу карточка ца хилча чу вуьтий хьо, я охранник ца вуьту. Иза хьал ду-кх ахь лелош дерг. Делан къинхетам хьан шорта бу. Делан къинхетам хьан, къинхетам Дала бийр бу, амма бакъду, Дала охьадехкинчу бехкамашций хила беза. Делаца бехк лоцуш хила везара хьо. Делах кхерарна тӀе, дозанна тӀе вала везара хьо. Хьайгара дуьйлуш долчун дохко вийна веза. Хьо мелхо хьайн Ӏесаллин неӀ йоьллуш ву. Дала муха бо, Делан къинхетам Ӏесаллех муха хьерчар бу? Делан нийсонца догӀуш ма дац ахь аьлларг. Дала хьадисул къудсехь ала ма аьлла: дикачу стагана диканна тӀе гӀерташ волу, Ӏамале гӀерташ волу, вочу стагана Дала шинне цхьатера къинхетам бойла ма яц. Ша бохучунна тӀе нисван гӀерташ болуш болу къинхетам, ша бохучунна тӀера вала гӀерташа, Ӏесаллин неӀ дӀа а йоьллуш, Делан къинхетамца бехказлонаш лоьхуш, и-м Дала къинхетам бийр бара бохуш, оццул хьо кхаьрдаш хилча, со хьоьх и бийр ма бац. Дала иштта шен хьадисул къудсехь иза ала ма аьлла. Цундела цхьацца хенахь вайна хӀума моьтту, шийло, йовхо, бахам, гӀело, эцу хӀуманаш дуьйцуш Дала вайх къинхетам ца бина моьттуш берш хуьлу шен цамгар тоьхча. Бала бахьана долуш, и бала хьан Ӏесалла я хьуна Дала таӀзар дан, Дала хьо хьийзо луш хилчи, пайхамаршна лур бацара иза. Уггар шена дукха безаш хилла болу пайхамаршна уггар баккхий баланаш белла-кх Дала, хӀунда аьлча уьш йолехь, мелехь совбовлийта. Цамгар ялар вайна Дала беш къинхетам бу иза. Вай цхьана хенан чохь вайн сингаттамаш дуьненан хилар Дала беш къинхетам бу иза. Вайн даиманна массо а хӀуманна тӀехь шорто хилча, вай цкъа а цомгуш хуьлуш ца хилча, вайн цкъа а цхьаллиг цхьана хӀуманаш чуьрко къовзийна сингаттам болуш ца хилча, вай къинхетаме хир дацара, вайна Ӏамале дог догӀур дацара, вай Далла хьастадала дог догӀур дацара, кханалерчу дийнахь ялсамане яккха бахьанаш карор дацара. Цундела бала Дала беллера аьлла, иза къинхетам ца бар дац иза. Хьох бан кечбина болу боккхах болу къинхетамана Дала хьуна белла, хьо собаре а волуш, цу тӀехь хьо чекхваьлча, Дала хьуна онда ял луш, йолуш луш, хьан къиношна каффарат деш, хьан къинош дӀа а дохуш, хьох беш къинхетам бу. Цундела, масала, лор Дала вайна кицан, Делан кица лекхар ду, делахь кицан Дала до. Масала, лоьро, хьо лаза ца веш дарба ца до-кх цуьнга цхьацца хенахь, ватӀо а веза цунна, маха тугӀа а беза цунна, церг озо а еза цунна. Хьалха заман чохь ваго везаш хилла, наркоз яла аьтту боцчу хенахь лазо везаш хилла. ХӀетте а оцу лоьро хьох кечбина берг боккха къинхетам бу, хӀунда аьлча иштта лаза а веш хьо то ца вичи, хьан лазарна дарба ца хуьлу дела. Дас кӀант тӀоршнегӀолла тӀедогӀуш дарц делахь, тӀедетташ тӀо делахь, йовхо де делахь, довхаш дийнахь, машенан некъ бошнехь, ишколе вогӀуьйту цо и хало ловш, и бер, масала, хӀунда 10 шо даьлча цунна и пайде дер долу дела. Боккха къинхетам бу-кх дас шен кӀантах беш берг, дас шен доьзалх. Цхьана хенахь хало цунна хиллера аьлла: «ХӀан-хӀа, хьо шеллур ву, ас тахана школе вогӀуьйтур вац хьо, хӀан-хӀа, хьо кӀадлур ву, ас ишколе вогӀуьйтур вац хьо, мацлур ву, цхьа хьан вогӀуьйтур вац», вай дӀакъевлина хилчи, цунах кхана ваха стаг хир вацара цунна. ТӀаккха цунна нахана юкъахь ша хӀун лело деза хуур дацара, и кхиъна хир вацара, и кийча хир вацара, халкъ юкъе а ваьлла, нехан юкъараллина дӀа а хӀоьттина, кху нахаций дӀа а хӀоьттина, бахаманна цхьа декъашхо хилла дӀаваха охӀла хир вацара иза. Цундела и санна тахана цхьана хьагарехь вайна, вешна и Ӏазап ду моттарх, хьагарехь вайна таӀзар ду моттарх, цхьадолу хӀумаш Дала вайх беш къинхетам бу. Стагера цхьацца долу хӀума даьлча бекхам бо, дуьненан бекхамаш бу-кх шариӀатехь тӀебехкина. ТаӀзар ло цунна, я ахчанца таӀзар до цунна, гӀуда туху цунна цхьацца нарушени яьлча, я стаг лазийчахь, я урс Ӏоьттичахь, больнице охьавиллча, и хӀума даьлла волчуьнга токхуьйту иза. ХӀунда? Иштта Дала цунах вовшашна юкъахь вайна маслахьат хилийтина, мах дӀа а такхийтина, вайна вовшашна юкъахь Дала вай маслахьате а долуш бан кечбина къинхетам бу иза, оцу Ӏесачу стагах беш къинхетам бу и цуьнгара яьлла йолчу ледарлонна. Иштта Дала и наказанеш къинхетамна яхкина ю вайх. Цундела къинхетам, Делан къинхетам вай цхьа жиммал къахьоьгуш ца хилча, вижина а Ӏаш, им Дала къинхетам бийр бара бохуш, Ӏесаллин неӀ вай йоьллуш елахь, иза вай Делан динах хардар санна хӀума хуьлу, Дала лардойла вай. Цундела стаг бехк лоцуш хила веза, Делахь ма доккха хӀума ду-кх, Делах соьгара хӀара. Хьо хьо висинчу нахала дӀа а хӀоьттина, эвла юккъе а хӀоьттина, мохь бетта бохург дац иза. Хьайн къинош дийца боху маьӀна дац, дийца дезаш дац, ша хьулво веза, наха хьулво веза бусалба стаг. Цундела шайна а, АллахӀана а юкъахь йолуш йолчу меттигехь стаг мелла а Делаца бехк лоцуш хила везаш ву. Иштта Дала вайна юкъе, вай ма-аллара, хаза къинхетамаш а баьккхина, къинхетам бусалба динехь дукха шуьйра бу иза. Хийла гӀийлачу стагана, мискачу стагана, гӀаддайначу стагана, йисина Ӏаш йолчу зудчунна, бала беанчу нахана, цомгучу нахана гӀо деш, вовшийн веш долуш долу хӀума дӀалуш Ӏаш ду вай. Адамех бина ца Ӏаш, олхазарех, хьайбанех цхьаьна къинхетам бо вай. ХӀунда аьлча Дала шариӀатехь вайна тӀедиллинарг хӀун ду, ницкъ ца кхочуш кепара хьайбанаш ма хьийзаде, царна тӀе мохь билли, говр елахь, эмкал елахь, хӀун елахь. Иштта олхазарш юучух, молчух айхьа кхобуш хилийла, хьайн котам хилийла, кхераг хилийла. Мегаш доцуш долу, нагахь санна хьаьжатана бен кхаба мегаш доцуш долу жӀаьла хьо нажас долу кхобуш велахь, жа хиларна, я Ӏуналла дан, ха дайтарна жӀаьла хьо кхобуш велахь, иза мес дита йиш йоцуша, оццул чӀогӀа Дала вовшашна юкъе къинхетам биллина ца Ӏаша, хьайбанех цхьаьна къинхетам барра диллина вайна. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «بينما رجل يمشي بطريق», новкъахь дӀавоьдуш цхьа къонах хиллера боху хьалха заман чохь, пайхамар ша вале, хилла хӀумаш дуьйцу, дика хӀумаш. «فاشتد عليه العطش», чӀогӀа хьагвелла хилла и воккха, и некъахо. «فنزل بئرا فشرب منها», гӀу чу а воьссина, гӀунаш кӀорге ю, гӀамарш йолуш, аренаш ю, цхьа а дитта хӀума дац, вай санна ор ма даьккха хи долуш дац. КӀорга гӀу чу а воьссина, цу чуьра хи мел хьалаваьлча, мотт оллийна, и мотт лаьттах хьоьгуш, хьагалла дан хӀума доцуш, холчу хӀоьттина жӀаьла гина-кх цунна. Оцу жӀаьлех къахетта цунна. Ша шега аьлла цо: «لقد بلغ هذا مثل الذي بلغني», ма доккха хӀума ду-кх иза. Тахана сан дайна, сан эшна долу де эшна лела-кх и жӀаьла. ГӀаддайна-кх цунна, сан дайна долу гӀаддайна-кх цунна, ма доккха хӀума ду-кх, хьагвелла, хьагаллий бала, ма онда бала бу-кх, и хи ца хиллехь, охьавуш вара-кх ша. Мотт ца гӀо хьайба ду-кх и жӀаьла делахь, ша хьан веза юхане оцу гӀу чу а воьссина, цунна хи даккха аьлла, шен маьхьсий хи а эцна, и маьхьсий цергаш схьа а лаьцна, оцу гӀу чуьра хала Делан балица когашций, куьйгашций хьала а ваьлла, и жӀаьлина и хи малийна. «فشكر الله له», Дала цунна и дӀаяздина-кх. Дала хам бина-кх оцу къонахчунна. «فغفر له», цунна Дала къинош гечдира, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда? Къахетта дела. «قالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم أجرا؟» Ва нах, я РасулаллахӀ, элира асхьабаша тӀаккха шайна и дийцича. Хьайбанашкахь хуьлу те уьш бахьана долуш тхуна мела аьлча? Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «في كل كبد رطبة أجر». Массо а доӀах аьлла пайхамар, тӀеда доӀах и бохург хӀун ду? ТӀеда доӀах кийрахь долуш долу хӀума, ша ерриг са чохь йолу хӀума ю. Са чохь долу хӀума, адам хилийла иза, хьайба хилийла иза. Массо а хӀуманна хьокъехь хьо къинхетаме хилахь, Дала хьуна ял лур ю хьуна аьлла. Иштта Дала къинхетам вайна юкъе а биллина, тӀаккха къинош бахьанаш, Делан къинхетамах бахьанаш луьйш, бехказлонаш еш, ваьшкара дуьйруш долу къиношна бахьанаш хӀиттош, Делаца бехк ца лоцуш, и къинхетам бийр бара бахара дика дац, Делах кхоьруш хила веза, бийр бац те бохуш сатийса а деза, Делан къинхетамах дог диллар бусалба дин чуьра аравалар ду, цундела дог дилла боху маьӀна дац цунна, делахь а бехк сий дайъе, Делаца йолу юкъаметтиг лар ца еш, Ӏесалла, Делан къинхетамах бехказло яйа, Ӏесалли чу ма кегло боху маьӀна ду. Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.